ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់មករៀនភាសាក្រែននៃក្លឹបសយ៉ន School របស់យើងសម្រាប់ថ្ងៃនេះដែរយើងរៀនមេរៀនបន្តមេរៀនទី22ភាគ2របស់យើងដែលយើងរៀនអំពីថេរវាអ៊ីការសន្ទនាទី2ណាហើយការសន្ទនារបស់យើងថ្ងៃនេះនៅចំណតខាងក្រោមព្រះផុសស៊ឺអញ្ចឹងរូបបែបនេះគឺផុសស៊ឺឆងញូចាំងទាំងអស់គ្នាចំណតឡានក្រុងណាហើយនៅប្រទេសកូរ៉េចំណតឡានក្រុងគឺគេមិនឲ្យជប់រៃទេគឺឃឹមញុនគូយ៉កចឹងហើយបែបនេះគឺគាត់ហាមគ្នាថាខ្ញុំគួរយកនេះកាតាមពេលប្រើមានអានអានដែរអូខេយ៉ាងតោះឥឡូវយើងមកមើលការសន្ទនារវាងជីហ៊ូននិងរីហានស៊ីតែគាត់ពីនេះខាងលើនេះគាត់ហាមគ្នាមិនឲ្យជប់បរិយនៅកន្លែងចំណតឡានក្រុងអូខេអញ្ចឹងយើងស្ដាប់ការសន្ទនាជាមួយគ្នាហើយយើងធ្វើការបកប្រែហើយអញ្ចឹងសាកស្ដាប់តោះនេះមើលអាចយើងស្ដាប់បានប្រមាណ100ដែរទេវៈអ៊ីទេវៈអ៊ី리안 씨, 버스 정류장에서 담배를 피우면 안 돼요. 밖에서도 담배를 피울 수 없어요? 네, 버스 정류장은 금연 구역이니까 담배를 피우면 벌금을 내야 돼요. 아, 그래요? 몰랐어요. 리안 씨, 저 때문에 5만 원 벌었으니까 밥 사세요. 에이... 왜 그래요? 오케이. 왜 그래요? 다 앉장 라인이 지훈은 곧 이제 간 리한 다 만나 주 바라이 돼. 대상 지 라인 좀 놀란 그런 거나. 이제 막 이제 다 리한 씨 버스 정류장에서 담배를 피우면 안 돼요. 뭐 다 គាត់និយាយទៅកាន់រីហាន់ដែររីហាន់រស់ជក់បរិយហ្នឹងថារីហាន់មិនអាចជក់បរិយនៅកន្លែងចំណតឡានឡានក្រុងបានទេណាមិនអាចជក់បរិយនៅចំណតរថយន្តក្រុងបានទេដល់ពេលអញ្ចឹងរីហាន់ក៏និយាយថាផាគេសូដូថាមផេរភីវលសួរផ្សៃបាទនៅចំណតឡានក្រុងក៏ផាគេសូដូនៅខាងក្រៅណាផាគេសូដូថាមផេរភីវលសួរផ្សៃបញ្ញាថាងនៅខាងក្រៅក៏មិនអាចជួបរីបានដែរមែនទេផាក់ដេសោតូថាំផេរភីវសួរអបសយនៅខាងក្រៅក៏មិនអាចជួបរីបានផងដែរមែនទេមានតែនៅចំណតឡានក្រុងរៀងបែបនេះតោះនេះបន្តមកគាត់អត់នៅក្នុងអត់អង្គុយកន្លែងកៅអីនេះទេគាត់ចេញមកខាងក្រៅចេញមកខាងក្រៅបាននិយាយថាផាក់អេតើណាប៉ុន្តែទោះយើងនៅខាងក្រៅកន្លែងកៅអីអង្គុយឬក៏នៅខាងក្រៅអីក៏យើងអំណាចជួបរីបានដែរព្រោះវាជាកន្លែងចំណតឡានក្រុងណាគេចង់និយាយបែបហ្នឹងកន្លែងហ្នឹងចាំមកគាត់និយាយថាផាគេសោតូថាំផេរលផេវលសួរផ្សៃថាំនៅខាងក្រៅក៏មិនអាចជក់ប្រៃបានដែរឬបានជីហ៊ុនគាត់និយាយបន្តណែផូស៊ូឆងញូចាងិនឃឹមយន់គូយកយីនីកាថាំផេរលភីវមានផលគឹមណែយ៉ាទេអូផលគឹមនេះលុយពីណៃពីណែដានេះគឺចាញ់ណែយ៉ាទេអូអញ្ចឹងត្រូវបងថ្លៃពីពីណៃឬត្រូវចាញ់លុយថ្លៃពីពីណៃហើយគឺមានគ្រូយកនេះតំបន់ដែលហាមជក់បាបារីហើយតំបន់នីកាគឺដូច្នេះដែលយើងនឹងនិយាយនៅបន្តិចទៀតយើងនឹងរៀនលម្អិតនៅក្រោមរបស់នេះអញ្ចឹងគាត់និយាយថាបាទនៅដោយសារតែកន្លែងឡានក្រុងហ្នឹងគឺជាតំបន់ហាមជក់បារីដូច្នេះมันអាចជក់ថាំពេលឬភីវមានដូច្នេះប្រសិនមកយើងជក់បារីត្រូវតែបងលួយថ្លៃពីពីណៃណាមានថាដោយសារថាចំណតឡានក្រុងគឺជាតំបន់ហាមជក់បរិយដូច្នេះហើយបើសិនជាជក់យើងត្រូវចេញលួយថ្លៃពីពីណៃសម្រាប់រីហានគាត់ថាគ្រឿថាអញ្ចឹងឬឬក៏អាពិតមែនឬអញ្ចឹងអាគ្រឿថាពិតមែនឬមូលសេអត់បានដឹងសោះមែនអត់បានដឹងសោះហើយជួនគាត់និយាយបន្តរីហាន់ស៊ីចោតេមុនេអូម៉ាន់វ៉ាន់ផរសុនីកាផាវសាសេអូណាតានេះផលដានេះគឺយើងរកបានណារកលុយបានយើងធ្វើការរកលុយហ្នឹងគេថាផលដាទូនេះផលដាដល់ពេលផរសុនីកាបានរកបានតានេះរកបានវិជាអតីតកាលមែនលុយហ្នឹងយើងរកបានហើយហើយអូម៉ាន់វ៉ាន់នេះគឺលុយ50000វ៉ាន់ហ្នឹងណាបាទសាសេអូសូមចេញថ្លៃបាទឬក៏សូមទិញបាយឲ្យមក
hay một tên mu nếp là đào xa ta nhé, đào xa ta dẫn con cho gì tha ri hắn đào xa tặc nhóm ri hắn ban đồng lôi bán pram pram mơn chẳng hãy xôm tính tính bài ấy mà mẹ tha bộ quật chụp bởi quật đang thở kịp này lôi pram mơn chẳng đọc bê quật ta ham ri hắn mình ở chụp bởi mình này tha ri hắn nắng quật chẳng đánh bán pram mơn để xa kia ở phần này chứ nha chẳng còn dậy lên nha để xa quật bàn chẳng đánh bán pram mơn rồi lôi bán pram mơn chẳng hãy bài bài quật mà chẳng hãy phá vư xa xe vô nó bởi xanh gì mất thông mà đá chẳng hãy bài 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 nhóm á chẳng bài bài chinh lưu lại bài chẳng hãy đọc bây giờ mà rì hành có chữ thả ê ê nâng cứ như thả ý chẳng ý về cứ reo thả mạch tới chân chân mạch còn chân rồi hai đại hình chân hay còn sao lên hả hả bố ấy còn chạy khi lên về lại mất phẻ nữa chẳng cứ dừng bộ phẻ thả năng này ok nhớ nào thì chú lắm rồi lại ní cứ còn chẳng thăng đời xa còn bàn hàm lắm chẳng rì hành nó còn trở nên bàn pram mờ chẳng hay còn thắng đối xa quân họ lôi bằng pram mơn chẳng anh tình bài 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 con mà chẳng này còn lại mày có thể nhìn chẳng quên chẳng quát sao lên này còn vô lên nào nhé ok chẳng ca sao tình yêu bỏ dưỡng cư miên phần nâng hay lời dưỡng tới sắp xa hầm pi biệt họ nè nhưng khu dọc này cứ đầm bọn khu dọc cái nào đầm bọn hay phổ cứ mưa nè ta chênh lôi thay Paul cứ muốn nè đá tranh lôi thay để kịp bình này á tranh lôi thay bình này hỏi Paul đá ấy cứ giờ sự nghiệp lối nhưng ta phải lối việc lái cho anh phải ta rẻ xa toàn đấy thủ nước Paul đá là dừng vậy thôi mà đá thủ nước Paul đá lắm đôi giờ nhưng hắn quê sau hắn quê vợ số thủ nước Paul Royal mà đấy nhưng thủ nước Paul Royal cứ dừng mau cái nằm bay đó rồi thủ nước Paul Royal nhưng ok bị đăng cứ mình ăn tại bản nắng lấy dương tờ bật to mà mơ bị gì bị bỏ dương bật to o hi i ham nhon nản đến nên hẹn đùng mới ra à cắp cái giá đái mình cua thưa rồi có à cắp cái giá đái mình trời thưa của bạn này mình cua thưa mình trời thưa mà à cắp cái giá bạn nói dương thưa tới việc khó con vì mơ tới mình xong rồi mất rồi nè anh ham nhon nản đến nên hẹn đùng cảm phép đại dương mình cua thưa đôi chi vậy tham phê rư phiêu ta dù chủ bà rãi á tham phê rư phiêu ta chủ bà rãi hay tham phê cùng châu rư phò rì ta tham phê cùng châu đấy cứ tôi bà rãi nhé tham phê cùng châu nhưng tham phê cùng châu rư phò rì ta bảo sao mà tôi bà rãi bà đây bà đá nắng như chi sẽ cảm thấy mỗi đá khi mình chỉ thoa mình bình cua phơi đây sư rê kỳ rư phò rì ta bảo sao sắm sắm rạm sự nghiệp chân chiết dương nơi dọc mai dương sreki phori nung go nen yei ga ap sai ana om is chi wat thon ka ba chao samrao nang te nei khmai jeung tana ka ba chao ba dai me ba tae jeung mon neu sok ke ban jeung nang tha samrao mon ku ba chao dai pada te jeung trou vich chom chang ke chang ye tha ba cham sreki ru phori da ni ku ba chao som samrao ne ba chao samrao pada pada ru kon ba ni chang ku chi akap kriya da akap kriya dai mon ku tver te ku jeung trou ba chao nang thong samrao ni tom trou tôi một tiết chỉ mới bệt đà chỉ mới bệt đà ní mấy chương đọc từng ngọt nè đọc từng ngọt để phát đàn nè chỉ mới bệt đà chỉ mới bèm nhau nản đèo chỉ mới bệt mới nản đèo chỉ mới bệt đà đọc từng ngọt rồi đọc từng ngọt để phát đàn đà đà tới buổi xuân giờ mèo khi dương ở đây mình đà đà tới khơi cái đọc từng ngọt nơi mình mốc rồi có đọc từng ngọt để phát dương mèo làm tắc phơ mình hà lấy máy corona tiết bị nghe những chòng chẳng chỉ mới bèm nhau nản đèo ok cứ thả nâng tio tio da tio thani da như anh ha tio thani da mẹ dừng rốt đó nè rốt tio thani da tạm bất biệt đang xong mà bị bịa pí tio tio da tio nếu mình là rốt đó về thani da nè mẹ đang đá phơi đầm nát đại rốt đó nè chẳng phơi đầm nát rốt nữa rốt nó chỉ đá yon rốt nơi nơi cam chỉ đá ấy nè chia sẻ cam chúng mới là dùng cô phơi để ra dương đột tất ách đua rất là ách bát này ở tây nhá về về sự cảm hiểu mũi đáy là mình sẽ lọ thì những tio thả ni ta nó cá rốt to từ ta mình ăn dây sầm lên lư khăng mà thơ sầm lên đồng khan nó to từ ta sầm lên lư thằng khăng dương dây lư lư nâng lại xa thì là na dây tụ sập lư lư nâng lại bận nào lai vậy nó cứ cái to từ ta to từ nhất là anh đều ham dây lư rồi là đấy có
biệt tàu cứ xe chi kí rư hả ta xe chi kí nâng cứ như lại này là phim nhà bruy mình ai dân bị triệt châu non chua ấy muối là dân tình mà hô bây giờ dân ta khỏi kia bây giờ bị triệt châu kia là người ta được gọi là mục dân ta chi lãng cái đó như thế tầm nón chúa mình ta dân ở tầm nón chúa dân châu bị triệt thẳng mục đôi chân ca nhom chạm ca bây nhom một tình bịa pizza cái đây là bốn bị triệt cái niệm mình á bị triệt cái niệm pin đang hơi phổ bạc mà mình ta là dân một đó sọc kia bằng đang thằng cái châu tầm nón chúa xua lắm mình này xe chỉ ghi ham nhận thế nó ham dân mình cua bị triệt chẳng thế những xe chi kí rơ hà ta nếp nè bật chết châu nè cả lại nà mùi lại lan trong lại tên như văn nè cứ xe chi kí ấy còn nè tổng tiết chà rì rơ chà chi hà ta chà rì rơ chà chi hà ta mình nà dân vô cả lại tùm nê chà rì nè chà rì nè cả lại hà chà chi hà ta nè vô dân vô vô tiết hà ta nơi lại lan trong nó bây dân cuối thẩm mùi bọc luôn mà dân cái phần tái dương đã cả tam nít xem nhau lại mình đừng coi một tiền chẳng vừa dương nó vô cả lại chờn về nhá thùng dương lại dương tới cả nhá vì ta trả đi rứa trả chi hả ta mẹ rẻ xa cả lại thùng bị ta bất bây giờ bộ phải tam biết rẻ xa còn lại ta rẻ xa còn lại nữa bữa sân dương rẻ xa ta còn lại chứ khiến chân này à bữa nay tụm rung ní bữa sân gì dương ta cùng rẻ xa còn lại thùng bị nhá trả đi rứa trả chi hả nhá anh về mẹ cùng rẻ xa còn lại thùng bị thì hai những khơi này còn đặt tạm mùi là mùi tiền chẳng vượt phơi nhà tây mông khui ở cái đẹp tư khả tạm quả đó chẳng cứ đón hàng đúng là hàm với ăn hàm tèo ok hai bữa tôi một tiết thả đi rứ phơi gió so ăn ta thả đi rứ phơi gió so ăn chạy ô mà này đây giờ gì thầm đó phơi đi ta rồi dân thưa ở liết tôi có cả thề ở dân vậy chứ nãng cùi cả thề trường cùi và liết trường thông về nhé chẳng cuối bọn lia chương thùng nhưng là bây giờ tháng mình cua một cuối lia chương nhưng thùng chẳng thế thà thì cứ phải lo so ăn chưa miên ăn theo nhưng ở dưới mương cuối chấp thề chương để mai như vậy thùng nát ra thề chương đó bây giờ bắt bò đó kia nhưng thực chất thêm một chùa ấy nhưng bây giờ mình cua thừa ăn đằng tiền một tao một tiết sôn tè đa sôn tè đa sôn tè đa nó cứ vô đây tới tập ba mình vô đây tập ba bớt dần nhiều là bớt hát vô đây tập ba ấy thì phần tai bên non cái lại tăng vì po lại ấy cứ xuống tem như ảnh thế hả nếu như mình cua vô đây tập ba là bớt lại cái tăng thế to đấy là nía ok chẳng đi chỉ biết đại dương mình cua thưa hai bớt dần dương trong vậy tha tụm rung hám cứ dương vợ tụm rung ưu như ảnh thế hả đại dương mang riêng bị mày riêng muốn hai mày này đôi chỉ xuống tem đàn nhau xuống tem như ảnh xây chung một chó đôi chỉ này bây giờ là hám vô đây ba xuống tem như ăn thể vô mình nhé ham vô đáy mà ok hình dáng ở phía ngõ nắng là hiện hạt vô lái nhập vô máu lấy dương cho đau với vừa giờ còn đâu bây giờ tụm rung ương gì ca này cứ dương ta sầm ram này giờ dòm pi hai pol còn hai nhập pi hai pol là dương phải tha đòi xa tay được có đồ chân này nhớ đòi xa tay đối đồ chân này nghe phải chụp ảnh tao hỏi lấy dương mưa cao vô bậc kế thông sana hiệu dụng sai phụ cho áp phê nề dụng ý chí ế nề dụng ế thẻ hạ gió ý dụ ná phân đà nế cưng cô ý mứl nạc thân nền ta mình hãy dân pra nằm bởi bằng hành bị hại phó được có cá cắt cho đây vậy mua nhé nên bằng hành bị hại phó nâng cá cắt cắt cho đây phân đà nế dụng cắt cho đây hai thẻ hạ gió nề dụng nâng cắt tình này bây giúp nề dụng nơi được hàng cối, áp hệ giống áp tên được hàng, được hàng mục, chẳng, dân ta đã nâng cao kẻ sáp quân ở niên về bằng hà nhằm pi ca các đây này với muôi rư con chỉ nhằm pi hai phần nơi tụm rung hàng cối, nâng tụm rung hàng hàng mục, mình là hàng mục nâng, cứ chỉ hai phần nơi tụm rung hàng hàng cối, dân mưa ủ thì hò muối thì đã do kia so thầm phê rứ, pi vô đô thể, sáng nơi lại nít chỗ phải bàn thế, chẳng nào vậy hắn nhiều do khi đến khum yon nhìn cá phạt để so là phạt ghé là cá so phiếu sale có thằng ở tê đào sai cái lại ní cứ chia đồng bón ham trụ bá bà đấy nhưng à đã sang đồng bón đấy lại chịu trụ bà đấy nhưng chỉ hai phần đại thằng đã sang lại ní chia còn lại đồng bón ham trụ bà đấy được chưa ấy sớm tới trụ nó kháng mà kháng cả nhưng chúng ta bị ý yêu tối nay ở nè hay như một tí pí đã phó sư thao cả cái ta chỉ làm trong tới đấy
Nó bên này có nghĩa là 지금은 차가 막히니까 지하철을 타고 가세요. Có thể đợi xa đợi xa à lời này cứ lan xe chaga makida lan xe chờ đôi chân hai xôm chi lớn tờ nhớ cứ bây giờ bị hại phòn người ta vô khẳng mốc cứ chia hại phòn này vô khá tao thì dân phải thắng đợi xa ta đối đôi chân này tôi nói nó nè hay là việc pra cứ bữa sân chỉ dân pra chỉ mua đường niêm bây giờ pra chỉ mua đường niêm dòng sai gì thế chúng ta inika sử dụng hành ta bớt sân chỉ phát triển mi sum nhân i bớt sân chỉ biến được bao nhiêu sẽ phải chạm tới bớt sân chỉ biến phát triển sum này nhưng ta sẽ nên hàng lựa cho ta bớt sân chỉ niêm nhưng đã so nhỏ xa bớt sân chỉ niêm năng biến phát triển phát chim nuôi dương bằng pra chỉ mùi nắng y ni ca hay pro sân ba nhọn xa nắng co phát chim nhọc ta nuôi dương pra chỉ mùi nắng ni ni ca thôi đó đấy hay mẹ hay sự nghiệp thùng công xã được gọi hiệu công xã, bớt sân ba chỉ phát chim được gọi riu nuôi dùng prang ní ní cả, tụm rồng ní nào để bàn chụp nhặt hái để xài phát chim mi ọp con á riu phát chim dùng prang ní cả, hay bớt sân chỉ miên phát chim mà tai cai bị riu dùng prang ư ní cả, mà đấy nhắc ngập tiền khó nên dùng hiện màn tràn hái nhưng mà ta xây chuẩn thế, nhưng mà xây thành niêm ở đây, chẳng niêm phát chim nâng phát chim. Ok, ta hẳn chẳng là dân mưu thì họ tìm bấy. Cái gì ta? Ô nữ chăm nà xí gà mà nèo, mà nèo, dân ăn mà nèo. Ô nữ nà xí gà mà nèo, ông ta à khá sĩ thiết ngay nếch bất chí sở lạc lò á. À khá sĩ thiết ngay nếch bất chí sở lạc lò á. Nè, nà xí gà chú nì gà, nô lò gà khu sĩ phòi ông ta. Ba, đào ý xa ta à khá sĩ thiết lò, đủ chí nè hãy trong tất đá, trong tất đá lì. Nụ lo cả đá nó dương tật hại liền nhé nè giống tụi nông bài nắng cư dương mình dạy dòng pi hai pho rồi có cả cắt cái đây giờ vậy mùi ok ta hỏi là dương mà bận to mà thưa dần sư ý anh vật tipi này anh vật tipi này lại ní dương mơ rú cái đẹp khử đi mê mà nâng phêu hỏa nữ bố kìa xó khổ lá nổ xe mẹ nào dương mơ rú hay dương chứ đưa bịa bị bố kì dương mà đạn ở cái lái rút nâng dương dương mơ nâng lại ní cái đặc bộ kia dương được mê tin môn môn này tim muối nhưng mà rút tim muối muốn chứ không có phải chia châu kê mà này dân phải chia châu kê đến cứ xe chi khi rứ hạ tàn chẳng lại nó cứ lấy mùi hai mươi lệch phí còn cũng không ta chỗ bà rầy nhớ chỗ bà rầy nó cứ thăm bê rứ phiêu ta chỗ bà rầy hai lệch bấy không có bắt cháu xong nạp đấy bà đá mẹ này xu rê cứ rứ phó phó rì ta sợi cứ đứa phò rì ta hay lịch buôn cứ chim mươi bẹt ta có sợ tụng đá cứ chim mươi bẹt ta ok nhưng tụng bài này dương sẽ thật là thơ một môn hai giá dương từ một tiết là đi dương một thơ ẩm bì với dịch cầu của dương mình cái đá tha thở mươi à mặt kê dần cho hệ so muốn trang ngữ bản xong lại những cái ở quần áo dương chua với mình nào này áo dương chua thở mấy áo mặt kia dần cho lễ sọ mà là kháng cáo nè đã chụp ở trầm trớ hai bằng cách chia pro dục văn muốn trang ước văn xong là sẽ bằng cách chia pro dục nhưng dân chọn chung mùi khí niếm cái thầy gũ xuân xa chinh chói lông khẩm chi nị ca nè xa chinh chói lông khẩm chi nế cứ ham thọ rụt nhá xa chinh chói lông khẩm chi ham thọ rụt nị ca và tỏ máu tò mò ở trường anh một tiết còn mua là nè so khum yon nhỉ ca nhưng khi nhắc khum yon chụp ở đây đập bề miên phát chim nhớ khum yon nhỉ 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 ca ai cứ trang anh nè so cứ trang anh nè so nên hữu thế chuẩn hòa sử dụng khum chi nhỉ ca nên là khi nông cứ trang khi nông con nâng ham ra tú tú được sạp được chưa hay nhưng còn mua phá cái so thảm phải được phiêu đá xôm chụp ở đây nó khẳng khai ở kia
chọn vào rồi học như anh để ta ham ham kho tu tu được sáp hay sa chỉ nữa chỉ kiếm như anh để ham thoát ham thoát rồi ta lấy những bài rồi hay lấy những chuột thầm đó y gu sun sa chín chuẩn lượng cùng chi ni ca những những chuột tới sa sa chỉ nữa chỉ kiếm như anh để ham thoát rồi đặc biệt tí bi khẩn mu là nè so cùng cho ni ca anh ở kia đó ham chụp vào đấy được chưa này hai còn mua bạc hệ so tham phải rứ phải u sẹo sống từ chỗ nó kháng cài hai tí bảy đã khử trăng anh này so chú ta chọn hoa sử dụng cùng gì nhỉ cá thằng nơi càng nông ruộng còn nắng ham pra tu được sáp được chưa này hai chọn hoa rứ hàm nhân thì ham giấy tu tu được sáp ok chăng là bây giờ có bảo dưỡng cứ miền phần nắng hay thể và dưỡng có thầm nắng đấy giống như bây giờ bây giờ có dưỡng tình hình tí nó đi dương prà vẫn chưa vì hại Paul hại bê khác dương anh prà đây còn tha vì chụp khnề vì dùng một từ dùng muối đòi dương prà tha thời xa tái chơi hại nhớ đôi chỉ bây giờ dương muốn chẳng đời xa ta lại đi chia đồng bọn ham quật chụp đấy được chơi hại sớm từ chỗ nước kháng cài tuần nên là này ok chẳng mình đến nắng dương chụp thầm nắng dương tập phơi EPA topic chỉ một niềm tin ok tả là đi dương một phơi EPA thực kỳ bao dương sau này EPS thực kỳ này cứ dùng cái đặt ha Ileso Sambon thơm cream mưa bổ cố mà dùng thẻ đạo với khổ rưu xịp chiếu hôm nay giả sau mà dùng mưa rút hà chất rớt chấm lại đã trầm trầm trời dân kỳ số ta Israel mùa sư hà gô y xương nhị ca ta ta bà nụ mình này cầm bông tại thơ thơ vậy nhưng như sạp sạch lấy mốc quân vậy ta dùng mưa tới quân bông trụ vào đây mà nè dùng mưa rút bông trụ vào đây nhưng dùng mưa nông dùng nào buồn nắng mùi na đầy khi dây ông phí ca chụp vào đây nó dớn nắng nắng kỳ dô tới cứ trăm trăm trời gầy tỏ nhắn mưa cho mùi khí nế 22과 EPS topic 듣기 1에서 3번 다음 그림을 보고 알맞은 대답을 고르십시오 1번 이 사람은 무엇을 하고 있습니까? 1. 술을 마시고 있습니다. 2. 담배를 피우고 있습니다. 3. 주차를 하고 있습니다. 4. 횡단보도를 건너고 있습니다. 2번. 이 사람은 무엇을 하고 있습니까? 1. 전화를 하고 있습니다. 2. 사진을 찍고 있습니다. 3. 큰 소리로 떠들고 있습니다. 4. 쓰레기를 버리고 있습니다. 쓰레기를 버리고 있습니다. 3번. 이 사람은 무엇을 하고 있습니까? 1. 침을 뱉고 있습니다. 2. 지하철을 타고 있습니다. 3. 새치기를 하고 있습니다. 4. 큰 소리로 떠들고 있습니다. 오케이. 양은 라인이 그 새치기를 하고 있습니다. 맞네. 그건 봉태 뭐 버치릿. 오케이. 다 양 라레 레 4나 레 5. 양 레 5나 5가 하나의 이야기를 듣고 두 개 질문에 대답하십시오. Mình nào dùng sạp can để dây muối hả cháu nhân xùm nua bị thu ghe chín môn thể đáp hả xịp chiều nhưng kêu dùng sạp can dây muối hả cháu xùm nua bị nhấn vậy nế đôi nhóm anh chụp đi một nâng xùm nua nâng chứ thời an xùm nua bán môn bởi sân chỉ a chứ nà an xùm bán môn hả dương chứ đôi xùm nói cứ nghe xùm nua nhưng đã dò ký dò tin ca nhưng xùm ta tin đi chìa lại nha cùng dọn trang bí xùm quan tô xa quan chìa cho nha đối với thợ rừng nơi dùng khoa thợ rừng gõ sứ của rú xịp xịu khảo dân chứa rớ nơi ạch tên ấy để mà sạp tới vía khó nè đập mình nói vậy thợ rừng nơi dùng khoa thợ rừng gõ sứ của rú xịp xịu kéo dân chứa rớ nơi ở vấy đại khó vì ạch tên ấy dân sạp nhưng bởi dân sạp miên phẩm án dân chứa rớ thì dân chứa rớ tại là bọn nà đại dân sạp ạch sạp tới khó phí dân sạp đó là bởi sân chứa gì ta
사진을 찍을 수 없습니다. 이제 뭐 그냥 인정, 그냥 그 트럼 트럼. 하이, 무슨 지 얼른 그냥 비 음식을 먹을 수 없습니다. 인정, 뭐 그냥 이제 비는 때 인정 안 나가 다 커나 더 하네. 다 하나 이제 스탑 좀 올게요. 4에서 5번. 하나의 이야기를 듣고 두 개의 질문에 대답하십시오. 저희 고려극장을 찾아주신 여러분께 감사드립니다. 편안한 관람을 위해 몇 가지 안내 말씀을 드리겠습니다. 먼저, 극장 안에서는 물은 마실 수 있지만 음식물은 가지고 들어오면 안 됩니다. 그리고 공연 중에는 사진 촬영 금지니까 사진을 찍으면 안 됩니다. 마지막으로 휴대전화는 다른 사람들에게 방해가 될 수 있으니까 전화를 하지 마십시오. 그럼 즐거운 관람 되시길 바랍니다. 감사합니다. 감사합니다. 뭐이 오케이 양 따 양 무조건 띠엔 chẳng lại đi cái số tài do khi ô tim thì có ta lại đi chia lại nè chẳng cứ khung dần trang mà đây lại cứ trang chẳng cứ trang cứ khung dần trang này mà cứ trang kia rung phiêu dốn hai cứ khung dần trang cứ lại sầm đáy sầm đáy phiêu dốn này chẳng cứ khung dần trang hai thì biết đặt thử đơn đi qua thử đơn gõ sử cổ rú xịp xíu mà dân chưa được nên đặt đấy để copy ở đây để dân sắp mẹ nè chẳng chứ là mùa rưu mà xin nhuận ảnh tình đã ham ham nhằm tận chúng nông lại mưa con nắng cái áo nhảm tận chúng vậy để khó cứ lấy mùi chẳng hạn chúng chỉ nói cứ lấy mùi còn đấy người nông nắng cứ cái ham thọ rụng chúng xa chỉ nữa chỉ cứ nhớ chỉ cứ suy học suy nghĩ đã mình ăn thọ rụng tiền chúng cứ trầm trồ miền như sao mình miền ở đây nè chọn hóa được ham nhớ ăn thì mình đã ham dễ tu sắm chúng ở đây nông nắng có kinh dễ mấy miền này hay dưa một cứ suy học suy nghĩ đã ham nha mà hà chúng có còn miền này vẫn chậm loi để dân sạp tới ăn miếng cứ lấy mùi chẳng ai chậm loi không cứ lấy mùi vẫn chưa được lấy mùi cứ trầm trời tối nay nào nếu hai bữa sinh thì nào nếu sạp tới cái tháng thì ở sài bắc cũng lấy kha thì gói sạp mà đón xong rồi kia ngon thì sao dân chưa sạp lấy miếng này nó sẽ ok toàn dân dân từ vừa il ki và to il ki những cái thằng gì xua chiến mẹ bỏ phôn chứ để sao miền ruộng ở mơ mà nè toàn dân lấy mùi đó lấy bấy thở mưa thơm krimul poko almajun mun jangul kuru sipsio mình thơm ngoài chữ xong bây giờ mới rút hai chữ nữ pro yok đại trâm trời dân rút nét cứ ham chụp bà rầy dân tham bê rư pha nhân ảnh tìm nhìn đá dân phải tha ham lụa bà rầy pha đà lụa đọc bê tham bê rư sa nhân ảnh tìm nhìn đá ham tên bà rầy tham bê rư phê u nhân ảnh tìm nhìn đá ham chụp bà rầy cứ trâm trời đó phải thảm bê rư phó rìm nhân ảnh tếp ní đá hàm bọc cháu bà rầy chúng ta nói liệt bầy tí buôn dưới ní hàm chót bà rê sở nhà nắng cái thảm ảnh chí nhân ảnh tếp ní đá hàm bà nhắn cái mẹn tế tổ tư nhân ảnh tếp ní đá hàm dây lô rô la nhắn có mẹn náy chú cha hàm nhân ảnh tếp ní đá hàm chót nhắn cứ trâm trời tiêu thả ní nhân ảnh tếp ní đá hàm thua đầm ná đó đòi rụt nhắn cứ à nhiều để sao đi ham cho đấy mẹ này to giống tí bảy như ta nấy ruột nấy cứ ham vậy tu đó tu là sao chú tê chọn qua đấy phò il su ít sim đà người ta ác bỏ chào tu sắp đến đằng bàn giống cứ nấy khó ruột như hai chú tê chọn qua đấy khổ chi il su ít sim đà khổ chi đà nó cứ chua chua như ta ác chua chua tu là sao giống vì ở trên nó ruột thế chú tê chọn vào rứa sa dung hà su ập sum nị ta mình ái prà tu rơ sáp bàn thì chẳng cứ trầm trầm trời vì bùa phà sẽ nhá ham prà tu rơ sáp mình này chẳng phải năng mình ái prà tu sáp bàn thì chẳng cứ trầm trời hay thì muốn chú tê chọn vào rứa chung chọn hà su ập sum nị ta chung chọn hà ta nó cứ phải chỗ thọ tu sáp nào đi nhưng mà ta mình ái phải chỗ thọ tu rơ sáp bàn thì chẳng rụng nấy cứ ham prà tu sáp thì chẳng chấm lại lấy bảy ok nhân ta chỉ một thứ lịch buồn lịch pram pin khan này từ đó các cá nhân mà chân có sự khử sạch siêu
mình nói dùng chữ rơ nơ bị đại tâm tới đạn hơn không pro pro lọt này tao nhớ như một bị chỉ gặp cái bộ lối xa chín rục thoát trà đông cha lán trà đông trà trà đông trà trà đông trà sư rê kì xâm ràm những cái thổ rô ná khủng gò nế phó rìm nhân ảnh đẹp nhìn ta những thổ rô nước lưu phá hay khủng gò nước xuân ảnh đẹp đàm mình ạ nhá tôi có hàm hàm về cái đấy cứ bỏ bỏ chào sư rê kì dương đại tập bỏ chào của bộ lối với mẹ nế rứ gò dương đại tập bỏ chào rung thoát rứ gò bỏ chào lan này chẳng cứ bỏ chào sư rê kì khủng khủng chăng số rứ kể cử chi xa dông thay giá hàm nhìn ta cũng cũng chẳng sâu đấy nhưng mà điện tử hái cứ cần lấy xa thiệt nè kể cứ chi này cứ sát sát rồi có sát đó hay sử dụng hay làm gì đó cứ prapra bây giờ tới tại prapra cần lấy xa thiệt nè ở bán bán sát tối nay nó ở này á nhớ chúng ta cứ lấy buồn ok ở tiệm pram bây giờ chú cha chúng nó để chọn lán khoa xúc bạc lửa lửa bướn xe chi kì bạch triết hay mu đan hành đan long đại kim cúm cúm nô chứ người ta chỉ lấy do nên vì hôm hàn ca ăn đẹp nhỉ dân còn là dân mưa kín dân ai đang thả lại long phải rồi đứa con dân mưa to tiền bởi sân tiền cho bán này kí rư còn nơi tệ cặp cha ghi cha ga và so sa cô ga nào suy sim ta dân kí rư còn nơi tệ khả năng về long phải cặp cha ghi plem plem cha ga wa so phim phim lan mok sa gu ga na sui sim ni tha ma tha lan mok nang aj mien kru kru tha sa gu kru thna kru thna aj kru thna chara cho kru thna phim phim ko jeung phrap pi nang man nae pandai dai sa lai ni jeung mien piek cha anjang keu kru thna chora chora cho anjang keu mu dan reng dan de sa ai chu cha vi ot mien kru thna te mae nae vi ot mien tae tong nang konol te de anjang lai kil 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 konol te kỳ rư có nói tế nhớ chỉ đơn thả cứ chlón chlón phải lời thằng này chẳng nhưng phải vô hiện lươn tích tên nó này ai vô bàn thế bởi sân chỉ mình chung ngó có lịch khẩu mình mà xua thằng này nhóm đang thử gạo bỏ sài phát thay đối sao nhóm kết tha dương sắp tập biệt đại dương phát tiền hai chẳng hãy nhóm có vô hiện lươn tích này chẳng chẳng bởi sân chỉ mình là nó chẳng có lịch khẩu mình là không biết đâu nhóm thử gạo bỏ sài chung phát thay dưới dưới nè โอเคจังอ๋อคุณจันแต่นแล้วเมรินบอกเชิงคือสมัยอับเมรินดีมาภายปีคือมันจับตำหนังหายในเมริกายังจุกนี้ในเมรินดีมาภายใบโอเคจังอ๋อคุณจะมีเรียนอ๋อเนี้ยจุกนี้ในเมรินข่าวเทียนอ๋อคุณ